ngani na maipamati ang saindang pagmakulog asin makapagiras ning biyaya. Ipigdara kang Naval Forces Southern Luzon on NAVFORSOL sa sendang headquarters sa Barangay Rawis, Legazpi City, an Iraya Tribe nagikan pang Buhi, Camarines Sur. Sa laog kang kumandansya, personal na ipig-abot sa tribo ang amay na regalo kang personalize kang NAVFORSOL, arog kan food packs, water jug asin dikit na cash. Para sa pamayukan tribo na si Jarmalina Chor, dakulang bagay nanggad ang pagkakapili sa indakang NAVFORSOL. Iniman ang primerong beses na nakaresibi sinda ning regalo. Sabot maninda ini, urog pata saro ang lugar ninda sa mga puwerang lugar sa Banwaan kan Buhi. Napakasaya po namin dahil sa unang pagkataon pa lang po ito na imbitahan kami na sa ganitong mayroon pong mga ibibigay sa amin na mga gift. Kaya kami po ang lahat po na aming tribo ay nagpapasalamat po dahil kami po ang napili na kami ang maano dito sa pong pamaskong. Bilang pasasalamat sa lambang miyembros kang kumandansya, nag-atang ning kansyon ang nasambit na tribo. Sobra po itong makatulong sa amin. Talagang malaking tulong po ito sa amin dahil po ang mga tribo namin talagang kung sa talagang sobra po. Mahihirap po talaga ang mga tribo. Sigun sa pamayokang NAVFORSOL na si Commodore Joey Anthony Orbe, naisipan nindang mag-imbitar ning tribo sa laog kang saindang kumandansya na magiging benepisyaryo kang saindang pigpreparar na regalo. Sabi niya, napili ninda ang nasambit na tribo hulita saro ang Iraya Tribe sa mga dainaabot ning asistensya. Huli kang harayong distansya kani sa kasentruhan kan Buhi. Meron po silang celebrating with us, no? Meron silang participation. It is a testament kung gaano namin pinapahalagahan ang season, no, na ito, yung Kapaskuhan. Mientras tanto, attraction man sa laog kang NAVFORSOL. Ang naggagayunan asin makukulor na parol asin boot, nagibukan sa indang kada unit. Gibuan mga ini sa recycled materials. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.